Manang pudi na uli, manang pudi na denggan. Di hamu saluhutna pomparanna tu angka tingki na mangihut. Di na uli, otik godang so sadia di na uli ni ulos on. Unang marpanaritaon hamu. Alai di bagasan las ni roha ma hamu di na laho paborhat amangboru na gabe on. Jala songon tona sian hami tulang, dohonon nami do. Didok na tua-tua, khusus do rugi-rugi, angur do ianggo pane-pane. Di angka rugi-rugi di partuon na tua-tua, tung ingkon denggan do hamu mardame-dame. Metmet inna bulung ni jior, metmetan bulung ni pane-pane. Molo tung ampung hamu angka na marjujur tigor, mansai uli ma hamu molo mardame-dame. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ma ulos saput ni amangboru nami on. Rap ojak ma di hita saluhutna panggabean na parroha. Yang mana ulurnya? Kakinya kelihatan ada gitu juga. Nah, mana? Indah, bagus. Jadi, songon i ma amangboru na tarpasahat hami. Mauliate ma di Tuhanta.